Hola, bienvenidos a un entrenamiento más de la escuela Yi Chen Yuan, de Tai Chi y Qigong desde nuestras casas. Vamos a empezar, como siempre, con nuestro calentamiento, Hui Chuan. Hoy incorporaremos el sonido dedicado a estómago, en la práctica de los 6 sonidos dentro de Hui Chuan, y luego veremos algún que otro detalle. El Hui Chuan. Recordad que si no conocéis los ejercicios de calentamiento, tendréis aquí una pestañita que nos saldrá ahora en el que podréis ver la colección completa. Aprovecho para recordaros que si no estáis suscritos, os suscribáis en el cartel que aparecerá aquí abajo, le deis a la campanita y si os gusta me deis un like. Así me entero de si os va o no os va. Vale, seguimos con Hui Chuan y ejercicio de estómago. Bien, cuando estoy haciendo ejercicio de estómago, el sonido va a ser un ju. El estómago tiene asociado el elemento tierra, color es el naranja, amarillo. La emoción positiva es la estabilidad, la confianza. Con la negativa lo vais a entender mejor, es la incertidumbre, la falta de expectativas. Pues la positiva es justo lo contrario, es la claridad mental, el foco y la estabilidad. ¿Vale? Elemento tierra, color amarillo, emoción positiva, la estabilidad, el estar bien centrado, la negativa, la inquietud, la ansiedad. Y bueno, pues con eso podemos ir arrancando. Vamos a... El sonido va a ser un ju, ¿vale? Como os he dicho, tiene asociado un elemento. Yo utilizo esto a la hora de darle una imagen al sonido, ¿vale? Cuando yo hago el sonido de pulmón, yo imagino un hierro rojo que lo meto en agua y hace ese ruido. Cuando imagino el corazón, que es fuego, imagino un soplete. No es que imagine, ¿vale? Pero el sonido al que me recuerda es un soplete. Vale, cuando estoy haciendo estómago, que el elemento asociado es tierra, yo imagino algo así como meter el oído en una cueva o escuchar a través de una caracola. Ese. Bueno, pues ese es el sonido al que a mí me recuerda el sonido de estómago. Por supuesto, cada uno puede tener su imagen porque lo importante no es ni la imagen ni el sonido, sino si consigues que esto se active. Entonces, hay incluso gente que hace unos sonidos espantosamente malos, diferentes de todos los estándar y le funciona. ¿Por qué? Porque aunque el sonido no está funcionando, todo lo demás lo puedo yo poner en marcha. Mejor cuanto más nos parezcamos a la idea original, porque está probada, ¿vale? Solo por eso, o sea, sabemos que funciona. Pero en realidad podemos estar obviando elementos y aún así seguir. Vale. Cuando yo estoy haciendo el sonido de corazón, lo voy a hacer en esta fase, perdón, de corazón, de estómago, en esta fase. Recordar que no permito que muevan las caderas, solamente giro un lado y a otro. Y lo que voy a hacer es aprovechar ese punto . Y aquí voy a aprovechar para enlazar con cosas que conté en otras ocasiones. Algún día he hablado de esta conexión cruzada. Cuando yo giro, ahora lo voy a hacer mal, ¿vale? Mi cadera gira. No, mi cadera la dejo ahí. Mi rodilla, mi pierna, de hecho, va a hacer gestos de abrir hacia allá, mientras que yo voy a abrir hacia acá. Toda esta franja se va a estirar. Cuando lo haga justo al revés, toda esta franja se va a estirar. Entonces, estiro esta franja. Estiro esta franja. ¿Qué tengo por en medio? Estómago. Entonces, cuando trabajo sonidos, toda la expansión me va a venir bien. O sea, nunca va a estar mal, ¿vale? Pero voy a centrarme en la sensación que se produce en esta parte, en esta. Cuando abro para pulmón, me voy a centrar en el pulmón. Cuando abro para corazón, me voy a centrar en el corazón. Cuando estoy con estómago, cuando esté con hígado, pues
notar cómo se estira el hígado cuando esté con riñones, cada elemento y cada órgano con su estiramiento correspondiente. Esto no invalida lo que hemos hecho otras veces, simplemente le añade un matiz y focalizo mi atención. Cuando esté trabajando exclusivamente la idea de expansión, mi intención será prestar atención a la expansión completa. Ahora, sin quitar ese aspecto, me centro de toda la sensación en la que está asociada al órgano. Bien. Vamos a hacer, bueno, repito el sonido. Si queréis trabajar con una emoción, pues aprovechar. Cuando soltéis aire, la emoción esa negativa de incertidumbre, de ansiedad, va para afuera. Cuando inspiras, notas cómo tu estómago se hace más, se nutre, se refresca, se expande, se pone cómodo, se tonifica y intentas que esa emoción positiva de estabilidad, de centrado, de falta de incertidumbre, se instale. ¿Cómo se hace? Pues simplemente poniendo esa intención. ¿Lo vais a conseguir? En un día no, en 2 días no, en 3 tampoco, pero con el tiempo el cuerpo va adquiriendo esa costumbre y al final pues ya sale solo. Bien, vamos a hacer Juan.
Como habéis visto, cuando he hecho el movimiento, sonido de estómago. Esta idea de introducir los sonidos dentro del ejercicio, ya os digo que es un extra, una opción más, no es obligatorio, no es la forma buena. El vídeo no voy a hacer más Hui Chuan, nosotros sí vamos a hacer 2 más. Aprovechar para hacer los sonidos, recordad que hasta ahora sabéis 3, sabéis pulmón, corazón y estómago. Una S, un que y un ju. Ju o u. ¿Vale? A eso ya con la práctica iréis viendo cuál es el sonido que más os se acerca a lo que queréis. Porque como en realidad estos sonidos no tienen vocalización, sino que son subvocálicos sin vibración de las cuerdas vocales, pues es muy difícil. De base y Tai Chi Chuan. Vamos a hacer la sesión de masajes. Si aún no la conoces, pincha aquí y podrás verla explicada con detalle. Unimos las manos, frotamos hasta que estén calientes y una vez que estén calientes, 21 veces, 36, las colocamos encima de la cara, respiramos a través de las manos y frotamos 21 veces. Coloco los dedos en esta posición y froto con la nariz hacia abajo 21 veces. Misma posición, labio, ya puedo abrir ojos y 21 veces. Dedo índice detrás de la oreja, el resto por delante y froto hacia abajo. Otras 21 veces. Meto el dedo en el oído, hago vacío 3 o 4 veces y descorcho. Espero un momento y cuando vuelvo a ir con claridad, repito el proceso otras 2 veces. Bien. Coloco las manos en la nuca, dedo índice encima del dedo corazón, aprieto y resbalo golpeando estos puntitos que si os fijáis, pues que hay más o menos a esta altura de la oreja. Hay aquí como una especie de canal que acaba triangularmente, pues justo donde termina, ahí es donde golpearé. 21 veces. Froto la nuca, también 21 veces. Froto la garganta hacia abajo. Vale. Choco dientes 36 veces. Por supuesto, es chocar, no es machacar, ¿vale? Es el golpecito. Vale. Voy a frotar la zona del estómago 36 veces. Froto los costados hacia abajo otras 21 veces. El centro. Coloco el dedo índice aquí en el hueco de la ingle y doy masaje otras 21 veces. Con una mano y con la otra. Dedo pulgar, mismo hueco y froto el costado ahí, en diagonal. Doblo las rodillas.
Me inclino un poco hacia adelante y me balanceo. Primero 21 veces hacia la izquierda, luego 21 veces hacia la derecha. Al otro lado. Bien, pues hasta aquí la sesión dedicada al trabajo de Qigong del día de hoy. Os agradezco a todos los que estáis siguiendo el directo vuestra atención. Recordad suscribiros si aún no lo habéis hecho en el cartelito que saldrá por aquí abajo y os invito a que os quedéis a la próxima sesión de Tai Chi Chuan que vamos a iniciar ahora mismo. Recordad nuestro lema: ande no ande, expande, y nos vemos en el próximo directo.